Wettunna majjenne, makki batena he. Kahe. Makkaka maneka. Maneka makkasa. Lenyang ame gincung, Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat, ma'asyiral muslimin, majelis dan jamaah Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang saya hormati, saya muliakan, dan saya cintai semua karena Allah. Isra Mi'raj berasal dari dua kata, yakni Isra dan Mi'raj. Isra makkebettuangi perjalananna Nabitta pole Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Itu Isra. Kalau kita orang Bugis, Isra. Kalau orang Jawa, Isra. Saya baru pulang dari Kalimantan Timur, 2 minggu ka maccenne dari ikut muktamar DDI, tinggal karena masih ada undangan ke Kabupaten Kutai Timur dan Kota Bontang. Iyaro lo tanrai, kalau saya masuk di masjid, lihat spanduknya, kalau tulisannya Isra, Jawa panjangnya. Kalau Isra, Bugis. Jadi Isra perjalanan bagi Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Kemudian Mi'raj dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha. Ompoi pakkutana, Pak. Agaro passabaro Puang Allah Ta'ala napakkalu-kalu. Magiro Puang napalassu banni menre. Ye barai misalnya, Pak, idi to marallengnge, meloki lo Cilellang, kawaddi mata menre konre. Aja taro sipekkai napake leko Cilellang. Kan begitu. Nah, aga passabaro Puang Allah Ta'ala, kan bisa saja Allah dari Masjidil Haram langsung ke Sidratul Muntaha. Allah perjalankan dulu ke Masjidil Aqsa. Hadirin jamaah sekalian, ternyata ada hikmahnya. Engka natampu di koro hikmah. Nomor seddi, Allah perjalankan Nabi Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjid Aqsa, itu maknanya adalah sebelum ngiro asisempengetta padatta rupa tau. Itu maknanya. Masjidil Haram ke Masjid Aqsa adalah hablum minan nas. Kedenre gurutta. Makessing ibadata, puasa sunnata, sempajang sunnata, tapi ko masala asisempengetta padatta rupa tau, aga nasenre gurutta, salima rapo tatudangi, dedde tabu tasanreki, baka sebbo tattaroi. Taparjaka dampeng. Begitu pentingna hablum minan nas, hubungan antar sesama manusia. Ya. Bahkan tomatoa malebbikkeng, denre nampena gurutta, De gaga guna-gunana makanja pakkasiwiang ko masalai sisumpungengnge. Yatu matu ko puraki, apa namanya, melaksanakan Ramadan sebulan penuh, ri wenninna matu iyatu allepperengnge, saat dikumandangkan itu takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Menreni malaika ri Puang Allah Ta'ala. Eh Puang, kamanenni he appalanna he atammu yang engkae ri maralleng. Kani puasana he, kani tarawena he, kani sekke'na he, kani sempajanna he. Makkeda Puang Allah Ta'ala jolo malaika. De utolai, naekiya lo tundai yolo utarima yatu sininna appalanna atakku, paressai yolo magaga hubunganna padanna rupa tau. Magaga sisumpungenna bali bolana. Magaga sisumpungenna padanna masing-masing teman dan lain sebagainya. Itu pentingnya. Jadi, Masjidil Haram, Masjid Aqsa adalah bentuk hablum minan nas. Lalu ke Sidratul Muntaha, kuni monro he. Kuni monro lise'na he sengi miraje. Sebelum narapi Nabitta Sidratul Muntaha, tarimi sempajang lima wettue, engka pitu na pintunna suruga, pitu lapina leppangi Nabitta. Dan setiap singgah Nabi di beberapa tempat, siruntui nabi-nabi terdahulu. Siruntui Nabi Adam, Nabi Ishak, Nabi Yakub, Nabi Idris, sampai Nabi Musa, dan terakhir Nabi Ibrahim. Engka sitampu kuro, engka sinatampu hikmah kuro. Magi Nabitta naleppang maneng iro bettuanna, iyaro idi umma'na Nabitta aja mumatempo. Nabitta sebagai nabi termulia, nabi terbaik, penghulu di semua nabi, wettunna Nabitta naterima sempajangnge, leppang mappesabbi ku seniorna. Apa engka tu tau na matanre jabatanna, samanna nallupai maneng ero marioloe. Nallupaini gurunna tun SD, nallupaini gurunna dan sebagainya. Bahkan kadang-kadang ketika sudah punya jabatan, dia kadang-kadang merasa lebih hebat. Nabitta leppangi sebagai makkiade. Naleppangi maneng nasitangi nabi-nabi terdahulu. Aja na malampe urampeangekki, nasaba saya yakin tiap tahun kita semua mendengar dari para muballig, iyaro yasengnge Isra Mi'raj, apa agamana neta Nabi dalam perjalanan, aja na urampero. Yang terpenting adalah, tomatoa malebbikkeng, saudara yang saya muliakan, aga lise'na miraje e. Iyaro. Lise'na miraje e natu sempajang. Ompo sipakkutana aga lise'na sempajangnge, matu parampeangngi ero lise'na sempajangnge. Nasaba yakko massempajakki de talolo lise'na, iyanatu nakenna inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar, na sempajangnge passappai pede gau masalae, tapi ternyata ada di antara kita STMJ, salat terus maksiat jalan. Magi? Depi nalolong lise'na sempajangnge. Pertama, lise'na miraje na sempajang. Yae sempajangnge, tomatoa malebbikkeng, rukun Islam tertinggi setelah syahadat. Iye. Tanaiki Pak Bu, terutama Ibu Majelis Taklimnge. Wettunna Nabitta ipatarimangeng ku Puang Allah Ta'ala parentana puasae melalui siapa? Ye? Wettunna Nabitta ipatarimangeng parentana puasae ku Puang Allah Ta'ala melalui siapa? Jibril. Malaikat Jibril. Nabitta iparentangi ku Puang Allah Ta'ala parentana hajjie melalui siapa? Ye? Jibril. Napanosi Puang Allah Ta'ala parentana sekke'e melalui malaikat Jibril. Tapi ketika Allah menurunkan perintah salat, de nelo pake perantara Puang Allah Ta'ala. Tidak mau. Tapi langsung Allah memanggil Nabi Muhammad menerima langsung perintahnya salat. Ini salah satu bukti, jamaah sekalian, betapa tingginya ini salat. Nenatu sempajangnge, iyanatu pertama-tama iparetta, iparessa ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Tidak akan dihisab yang lain sebelum salat. Nah, salat yang seperti apa yang diharapkan di sini, jamaah sekalian? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allazi khalaqal mauta wal hayat. Upancajiwi matewe sibawa atuwongnge, naseng Puang Allah Ta'ala, liyabluwakum, untuk menguji kalian. Untuk apa Allah menguji kita? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk mengetahui siapa yang terbaik amalnya di antara kalian. Tapadecengi paling keringana, Pak, Bu. Iyaro nakkate Puang Allah Ta'ala amalata yang terbaik, ahsan, tania yang terbanyak. Di, tania terbanyak, taddampengnga, terutama ini menjelang Ramadan, mega ladde mupa masiji yakko mattarawe samanna lari panter. De maga kumara, paling maralle alena, saudara saya Ustaz Ahmad, saya kira pasti tidak seperti itu. Ya, imam-imam yang paham tidak. Ya, termasuk di sini saya sudah dengar sudah. Aja talellungi amegangenna. Saya waktu dikontrak di Papua, kebetulan setiap Ramadan dikontrak di sana, pertama-tama sampaikan panitia masjid, siapa imamnya? Oh, imamnya katanya juga dari sini. Pesan imam, jangan terlalu cepat, harus perbaiki tuma'ninanya. Maega masiji nalellungi ro nala 20 rakang. 20 rakaat. Tapi batena mabbaca de nasilolongeng. Nah, ini yang diharapkan di situ sebenarnya akanjakenna tania amegangenna. Di, pakku akanjakenna tania amegangenna. Nah, bagaimana yang dimaksud ibadah yang terbaik? Pertama, yaitu sempajangnge napoji Puang Allah Ta'ala, as-salatu ala waqtiha. Salat di awal waktu. Bukan salat duhur jam 2. Bukan salat asar jam 4, jam 5, bukan. Yang paling dicintai Allah adalah salat awal waktu. Meloka makkutana, Bu. Aja nutanai bapak-bapak e, Pak, mabbere jama ko masiji, ibu-ibu e ku bolae. Ibu, Ibu, sudah mika kita melaksanakan salat sebagaimana inna salata kanat alal mu'minina kitaban mauquta? Sudahkah? Ye. Apakah tu makkeda inna salata kanat alal mu'minina kitaban mauqita? Elota naseng. Bahkan lebih parah lagi, ada mengatakan inna salata kanat alal mu'minina kitaban mau-mauta. Elo-elota. Elo pesiki. Ada begitu. Taddampengnga, Bu. Kita harus introspeksi diri. Taparessa ta. Engka seddi haddese'na Nabitta. Mappatagering-kering haddese. Aga haddese? Engka seddi neraka ipassadiangi to magala tunda sempajanna. Massempajang maro, Pak, Bu. Massempajang ma. Tapi renre mau-mauta. Terutama ko kabotting tu. Ko kabotting ai massempajang loro tette 3. Ibu, betul apa betul? Betul. Mangaku gitu. Asal mulai tangaku irita toje. Ya, ko siapa ni mappeco-peco, makkere-kere, nallupai loroe. Iya. Puraka mita ya, Ustaz. Puraka mita ibu-ibu majjenne. Poh, majjenne naseng alena ku masjid. Wettunna majjenne, makki batena he. Kahe. Makkaka maneka. Maneka makkasa. Lenyang ame gincung, Ustaz. Nah. Tidak kena air wudu, tidak sah wudunya. Dena sah jenneta, dena sah sempajatta. Atutuki. Hati-hatiki. Salat awal waktu. Makanya, Bu, yakko loki lo bottingi ajjenne memenni. Yakko loki mabberhias ajjenne memenni yolo. Mabbarakka itu maccaya rupatta. Iyatu parelluna jenne'e taddampengnga. Itu jenne'e tapaddibola senre gurutta jenne telluka. Aga yaseng jenne telluka? Dua pengertianna. Jenne telluka secara syariat, yakko russe jenneta jenne siki. Russe jenneka jenne siki. Kadang-kadang idi iyapa tajjenne narekko meloki massempajang. De' manasala, cuma kurang tepat. Akessingenna ro jenne simata engka maddibola ri aleta. Aja tassu pole bolata, Pak, Bu, ko de' jenneta. Ka biasa makkuda, masussa apa, Ustaz? Masussa memang ko bungai. Tapi ko mallariadeng ni ahetta menjadi kebiasaan ini wudu, majapi nedditta ko joppaki na de' jenneta, Pak, Bu. Urasakang iya. Kadang-kadang saya bawa mobil, marussa jenneku, leppaka majjenne masiji e. Salah satu keutamaan selalu ada air wudu. Pertama, pasti sholat awal waktu. Iye, yakko simatakka jenneta, Pak, pasti tatajeng wettue. Kadang-kadang mammotoro mi laleng tappa massalai masi leppangngi, nasaba ka wettu jenneta. De nulle salaiki berejama, de nulle salaiki sholat awal waktu ko simatangka jenneta. Jadi taparaka jenneta, Pak, taparaka jenneta. Yang kedua, de nulle pakalonto-lontoki billisi. Iye. Tama idi buranewe, aja na makkeda meloki kedo sala. Bersalaman saja dengan perempuan, mappikkirki nasaba jenneta icerannai. Apalagi melakukan lebih dari itu. Iye. Yang ketiga, engka simata jenne, de gaga missengngi ajjaleng, Pak. Iye. Mega kejadian joppa-joppa nalenne. Mammotoro mi namate. Bahkan saya baru-baru ini cara khutbah Jumat ka ku masijie, tale makkatobbaka namate tayolo. Yakko engka we jenneta natappa nacawe nyawata malaikae husnul khatimah. Iya, taparaka jenneta. Ini modal utama ini. Itu tadi jenne telluka secara syariat. Kemudian jenne telluka secara hakiki, kega yaseng. Contoh, yatu ko majenneki, Pak, tapaccuerengngi ati, tabissai limatta, tangkai, "Eh, Puang, upaccingi jarikku pole sininna anu harangnge pole nakkatenni. Eh, Puang, upaccingi jarikku, uparakai jarikku rupa tau." Oro? "Eh, Puang, upaccingi jarikku, de na ukarayo ko tanna punna." Mattalimomoki, Pak. Itu mattalimomoki aja tapattalimo bang. Taparapiki celle-celle tigoro'ta e. Mattalimomoki. Eh, Puang, paccingiangnga tigoro'ku pole sininna anu harangnge pole mettamaiwi. Eh, Puang, paccingiangnga timukku pole sininna ada-ada masalah pernah pau. Yakko mattalimomoki makkue, tatuppai ku sebelah kiri. Jangan di kanan, Bu. Ini adab-adab dalam berwudu. Tatuppai ku. Yakko isaliwenna jenne'e, taulleni parakai tigoro'ta pole anu harangnge, iyana tiaseng jenne telluka secara hakiki. Di? Yakko taulleni parakai jaritta, de tagau bangi padatta rupa tau, iyana yaseng jenne telluka secara hakiki. Nah, itu. Jadi taparakai jenne'ta. Nah, hadirin jamaah sekalian, salat awal waktu. Ya, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Kenapa kita harus salat awal waktu? Nasaba itu sempajangnge memang adalah kunci dari semua kebaikan. As-salatu miftahul khair. Nae sempajang kuncina sininna decengnge. Yakko makanja sempajatta, Pak, Bu, makanja maneng tu laingnge, insyaallah. As-salatu miftahul jannah, nae sempajang paggoncina suruga. Ya. Jadi sempajatta tapakanjaki, terutama suro-suro kuburanewe, taddampengnga maraja, salat berjamaah di masjid. Ye, assempajang berjamaah ki ri masiji e. Masiji, masya Allah. Idi ku he suro-surokku marallengnge, sukkuru maraja ki ri Puang Allah Taala, engka masiji makanja ri tengnga-tengngana kampotta. Yakko engka masiji ri kampongnge, naddepperiki tu suruga. Naddepperiki suruga, Pak. Idi meni napolei, eloki ga mampai suruga, iyarega na de. Ye. Jadi idi bapak-bapak e, aja na tassempajang ku bolata, Pak. Puni masiji massempajang. Ye. Pertanyaan saya tadi ke ibu-ibu. Ibu, biasaki denre makkoro di, nako engka botting, kemudian mabangi ri masiji e. Biasaki koro makkeda, Cina, Pak. Biasaki makkoro. Berarti betul toh? Nah, biasa Cina, Pak, Cina, Pak, Cina, Pak. Asi toni maccobe-cobe, asi toni makkere-kere, mabbeppa, tappa mabbangi masiji assara. Tame assara e. Labe loroe. Aga nagau'ta, Bu? Aga nagau'ta ko makkiro? Bakkaki Cina pa, Cina pa, labe loroe tame assara e. Magani? Ye? Ini kan sering kejadian, Bu. Engkana kapalaleng ati makkeda, "Eh, baja." Yakko labani loroe, baja pasi, kampa loro baja. Yakko nala malaika maonna nyawata batu tengnga benni, magani? Taddampengnga maraja. Ini perlulah kita pelajari. Itu Isra Mi'raj, Bapak Ibu sekalian, de tu napada maulid e di. Yaitu Mi'raj e itu lebih banyak masalah fikih ibadah. Yakko maulid itu fikih muamalah. Jadi memang kalau Isra Mi'raj itu sedikit memang agak menjenuhkan. Nasaba ero bicarai masalah fikih. Ya, ya tona kapang jawabanna, saya keliling ceramah di Kalimantan. Makkeda ka seddi laleng ati, magi ro napada ko mammaulid tau di. Ko mammaulid tau penno masiji. Ko Mi'raj makurang. Salah satu barangkali ceramahnya Isra Mi'raj tidak terlalu menarik karena kurang lucu-lucunya. Yang kedua, yakko maulu engka sokko'na, engka tettello'na. Eh? Jadi upedangi pani, maka akan jakenro wae ko mammirajeki engka to ole-ole. Mauluki sokko sibawa tello, yakko mammaulu, mammirajeki songko. Songko. Jadi ko sokko mammaulu, yakko mammirajeki songko, yarengngi jamaae, napake massempajang. Nah, jadi jamaah sekalian, yakko terlambat massempajang, Bu, labe'ni wettue, maka solusinya adalah melaksanakan yang namanya salat qada. Melaksanakan salat di luar waktunya. Yatu sempajangnge, Pak, Bu, engka tellu rupanna. Di, engka tellu rupanna sempajangnge. Nomoro seddi, engka yaseng sempajang adaan. Yakegaro pada-padana denre massempajang loroki berjamaah. Adaan. Usalli fardha salati duhri arba rakaatin adaan makmuman lillahi ta'ala. Iyaro adaan. Yang kedua, engka tella qadaan. Qadaan, salat yang dilaksanakan di luar waktunya. Pada-padana denro, sibuki majjama-jama, labe loroe tame assarae. Yakko tappatengngeranni, agattiki tettong mala wejenne, tassara jama-jamatta, nainappaki massempajang loro dengan niat qadaan lillahi ta'ala. Di? Nah, yang mana bisa mengqada? Yang bisa mengqada ada tiga. Yang pertama, to cakkatinro. Yang kedua, to takkalupa. Yang ketiga, musafir. Hanya tiga golongan ini yang bisa melaksanakan salat qada. Ya, musafir, yang kedua, lupa, betul-betul lupa, betul-betul takkalupai. Yang ketiga, to cakkatinro. Contoh, Ibu, yakko paseddingngi ternyata jumpani matanna essoe. Tette 7 ele, nadepa tassempajang. Agattiki moto mala wejenne, nainappaki massempajang subuh, usalli rak'ataini qadaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Koro qadaan. Di, saya ingat, Ustaz, engka biasa sibawaku ku DDI. Teman sekolah saya di DDI namanya Lasudi. Iyaro Lasudi magala ladde mebbu-ebbu gau. Jadi pernah engka siawa wettu ro Lasudi, atajangengngi terlambat moto. Ya, sama-sama kita sering di asrama duanna gurutta. Jadi terlambat moto Lasudi, jadi magattini mala wejenne, le massempajang ale-ale. Makkaka aga niatmu, Sudi? Makkedaka naseng niatku, usalli farda ele-kele, atajangeng karena acapakeng lillahi ta'ala. Tapi ero Lasudi cerdas. Cerdas ero Lasudi. Jago ladde bahasa Arab. Sehingga dia hebatnya bahasa Arab, pintar sekali membuat-buat, apa namanya, syair-syair bahasa Arab. Sampai-sampai biasa dia bikin hadis palsu. Iye, ero Lasudi, tapi aja taccueri di, oremi anu sebagai intermezzo supaya jangan tidak terlalu ngantuk. Lasudi, dia beristri di Bulo-Bulo, ki Bulo-Bulo mabbene ro Lasudi. Iyaro Bulo-Bulo ku Pujananting, apa namanya? Masussa pakkanreangnge kuro. Daerah Pujananting paling tinggi di gunung. Masussa pakkanreangnge. Tiap hari di situ masyarakat makan belut. Aga ro belut tu? Lenrong, lenrong. Ya, ya ro kuro Pujananting lenrong mi nanre tau ke bale. Jadi tiap hari makan lenrong. Iya Lasudi de nanre lenrong. Masara ladde'ni makkawe, makojo ka mesa naseng monro ku kamponna beneku e, de wanre lenrong. Wae napole akkaleng sala. Apa memang jago akkalenna. Makkedai, "Pak Mertua, engka seddi haddese'na Nabitta melo pawakki." Makkedai ini matuanna, "Agaro na?" Kairi ki ro lasuri, risseng ko matuanna makkeda ustaz to, alumni DDI. Makkeda makko martuae. Iya haddese'na Nabitta e, parelluki upaluttureng, nasaba madosaka nasaba de pawakki. Makkeda matuanna, "Padanna gati na aga ero." Tangkalinga madeceng mertua. Nabacanni Nabitta, nabacangi matuanna kilona. Kulalo meja makangi nabacanro. Makkedai naseng Nabitta, "Innal belut wal belut. Innal beluta wal belut ila tangkapi wa pissawai. Wa kana haramu ilal menantu barua. Illa fah ayamu wadaduha." Makkeda matuanna, "Aga bettuanna na?" Makkeda sudi, makkeda sebettuanna, "Innal beluta wal belut. Sesungguhnya belut jantan dan belut betina ila tangkapi wa pissawai, yang ditangkap di sawah. Wa kana haram ilal menantu baru, haram bagi menantu yang baru. Illa fah ayamu wadaduha, kecuali paha ayam dan dadanya." Esso-esso gerekeng manu lasudi. La ilaha illallah. Jadi, yahe dena diaccoeri. Nasaba makkukkoe mega beredar hadis-hadis palsu. Ya, banyak sekali sekarang hadis itu, engka yaseng hadis sahih, engka hadis yaseng hadis dhaif, hadis lemah, engka yaseng hadis maudhu, yaseng hadis maudhu, hadis palsu. Jadi ko magguruki agama, Pak, tidak bisa serta-merta bagaimana itu hadis asli tidaknya, kita harus lihat dulu sanadnya. Sumbernya dari mana? Kemudian asbabul wurudnya. Itu kita harus ketahui juga semua itu. Kemudian siapa perawinya? Harus selidiki semua itu kalau mau berbicara masalah hadis. Jadi jamaah sekalian, jadi mengqada salat, di mengqada. Bapak-bapak bisa juga sibuk laddeki ku jama-jamangnge, maggalung, maga, pangeng-pangeng lo tasi'e, ternyata labe sempajang loroe tattupai. Tangnga benni meni nappa tengngerang, meloni matinro. Tappa tengngerang, astagfirullah, de wassempajang loro denre. Oh, toki magatti jenne assempajang loro tangnga benni. Nah, bagaimana caranya? Iyaro sempajang lorota dijaharkan suara, tapaloppai saddatta nasaba wenniwi. Sebaliknya, narekko sempajang wennita, takoi ko sempajang, ko essoe, pabeccuri saddatta. Di, makkuro carana di. Nah, itu cara mengqada. Pertanyaannya, apa hadisnya? Kade naweddikki kalau tidak jelas sumbernya dari mana. Di, ini qada salat terjadi pada saat perang Khandaq. Perang Khandaq. Wettunna Nabitta melo mammusu siba kapere'e, jumlah pasukan kafir lebih banyak. Nabitta cedde'mi massibawa. Lalu muncul ide dari salah seorang sahabat Nabi bersama Abu Dzar Al-Ghifari. Yaro Abu Dzar Al-Ghifari seorang strategi perang, jago strateginna. Dia mengusulkan sama Nabi, "Ya Rasulullah, saya punya ide, karena musuh terlalu banyak, kita sedikit, bagaimana agar musuh nanti tidak mudah menyerang kita masuk ke kota Madinah? Bagaimana kalau kota Madinah kita menggali paret, maggali benrangi?" Di, makanya ini perang namanya perang Khandaq. Khandaq itu bahasa Arab namanya benrang. Bahasa Arabna tu benrangi Khandaq. Singkat cerita, Nabi menerima itu usulan, lalu Nabi bersama sahabat rame-rame menggali paret, mulai habis salat subuh. Maggali benrang Nabitta. Begitu semangatnya Nabi bersama sahabat menggali paret, labe sempajang loroe, labe sempajang asarae, labe sempajang mangaribie, labe sempajang isae, tangnga benni nappa talinge Nabitta. Astagfirullah, labe eppa wettu. Lalu Nabi perintahkan kepada Bilal, akan apa Nabitta, "Bilal, summa aqamu fasallu duhri." Bilal, qamatlah kamu untuk kita salat duhur. Jadi Bilal berdiri qamat. Jadi Nabi bersama sahabat berjamaah salat duhur padahal sudah tengah malam. Nah, ini dasarnya, Pak. Massempajang loro Nabi tangnga benni. Selesai salat duhur Nabi, Bilal, summa aqamu fasallal asri. Bilal, qamat engkau untuk salat asar. Pura massempajang Nabitta loro, massempajang asara si Nabitta tengnga benni. Jadi engka empat sempajang nakada Nabitta pada saat yang bersamaan malam itu. Di? Ompo pakkutana. Saya tuh ceramah di Kalimantan Timur, ada yang bertanya, orang Banjar. "Ustaz, Nabitta magi na sebenarnya ketellu rakammi?" Lesi Nabitta mali sirakang sujud sahwi. Ini semua Allah sudah merencanakan, sengaja membuat Nabi lupa supaya kita umatnya nanti ada menjadi ikutan. Nah, dena pada idi ko takkalupaki. Ha, sisala takkalupana Nabitta. Jadi seperti itu. Jadi bisa mengqada salat. Itu yang kedua. Yang ketiga, engka yaseng sempajang i'adatan. Aga se i'adatan? Mengulangi salat, yulangi sempajangnge. Mengulangi salat duang rupa. Ada mengulang salat wajib, engka to mengulangi salat. Yang pertama, mengulangi salat sunnah. Contoh, denre purani massempajang berejama loro. Selesaiki salat duhur, ada orang terlambat datang. Dia salat sendirian di sana. Nah, massempajang ale-alei, lokkaki kutu barang sedditta, mantaji makmumki monrinna. Padahal purani ende massempajang di, datangki menjadi makmum di belakangnya. Apa tujuannya? Kita bersedekah kepada saudara kita yang terlambat tadi, agar dia mendapatkan pahala salat berjamaah. Nah, ero seng i'adatan. Ya, misalnya denre Ustaz Ahmad seandainya terlambat, lokkaki monrinna mantaji masbuk, makmum. Kasih kode di sini, kita makmum. Nah, ini kejadian. Suatu ketika zaman Nabi, sudah selesai Nabi salat, engka sahabat terlambat. Saya lupa namanya, kita ingat namanya, Ustaz. Ada sahabat yang terlambat. Makkeda Nabitta, siapa mau bersedekah kepada sahabat yang terlambat? Jadi natu yasengnge massidekka, namu ko sempajang itu toki massidekka. Pergilah engkau ke belakang saudaramu itu menjadi makmum. Lokkani ro sahabat mantaji makmum. Kita bersedekah supaya orang yang terlambat tadi mendapatkan pahala salat berjamaah. Nah, itu i'adatan ero. Kega topa seng i'adatan yang sunnah. Contoh. Ini, Pak, i'adatan yang saya dari Kalimantan. 2 minggu ka kuro, Pak. 2 minggu ka kuro Kalimantan. Setiap hari bakkadua ka massempajang assara. Setiap hari itu bakkadua ka massempajang assara. Pekkui carana, yako joppa ka masiji massempajang loro, saya meniatkan jamak takdim. Jadi maccoe ka ku jamaah massempajang loro patanrakang. Pura massempajang loro patanrakang, mabbere selleng imangnge, langsung na tettong malonrong. Mala siki sempajang assara duanrakang. Di sempajang assara duanrakang. Itu namanya jamak takdim. Ternyata kembali ke hotel, de' to maggejama ko hotel e, monro mi liliu. Tappa yang kalinga mabbang masiji e untuk salat asar, lokka siki massempajang asar, Pak. Aga isappa? Ipagai appalatta, Pak. Yang kedua, ilellungi salat berjamaah e. Nasaba denre massempajang asar ka, massempajang ale-ale ma. Nah, iro seng i'adatan, Pak. Itu mengulangi salat secara sunnah. Tapi ada namanya i'adatan wajib. Kega contohnya ibu. Ibu-ibu purani massempajang. Selesai ki massempajang, tappaki, nappaki mainge. Maka be, ye lipakku pake, he, pura natamai yacce. Toh, sudah dikencingi bayi. Itu wajib taulangi sempajatta iyaro. Tawajib, tidak bisa tidak diulangi. Tabukkai gatti ero lipatta, nainappaki pemeng massempajang. Nah, itu i'adatan wajib. Jadi, iya perlu dipahangi. Jadi, engka tella adaan, engka tella qadaan, engka tella i'adatan. Inilah salat yang kita harus lakukan. Hadirin tomatoa malebbikeng. Aja nana malampe ladde. Nasaba matekko ladde mupa. Sejak dari Kalimantan Timur, Bu, patampenni na kasi de'pa nakko lisu bolaku. Lettu ka aroengngi lo mangaribi, menre na mammiraje ku Pangkep. Wenni menre si Juppandang ni botting. Onna mele si ku bottingnge. Yappa si lokka ku. Upadangi beneku, ka ko maddani ko ma, iko na lokka mai. De pole lisu. Engke kasi ni mabbenni, maddani tongengi. Iye, maddani tongengi. Jadi, Iyaro perlu tapaham, Bu, pekkogi nawedding mallise sempajatta. Ah, iya. Urampangekki denre makkeda lise'na mirajae sempajang. Pekkogi sempajatta nawedding mallise. Aja kamma siang siladdeki massempajang, massempajang, ternyata tidak bisa memberikan nilai positif. Kan makkeda sempajangnge, "Inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar." Nah, iya sempajangnge passappa pi sininna gau masalae. Tapi ternyata siladde toni massempajang, tetep tomi mappegau anu masalah. Berarti apa yang salah di sini? Tidak mungkin ayatna Puang Allah Ta'ala salah. Berarti sempajang kamu paressa. Aga paressa sempajatta, Pak, Bu? Pertama, iyaro sempajangnge paggoncina suruga. Tapi paggoncina sempajangnge pappepaccing. Upakkulingi. Paggoncina sempajangnge pappepaccing. Puang Allah Ta'ala masero mapaccing, iyatopa mapaccingngi natarima. Aga sa mappepaccing, beda bersuci, beda bersih, beda suci. Ya, beda bersih, beda suci. Iyaro diakkattai ko he, ajaran agamata he, mappepaccing, halalan thayyibah, halalan mapaccing. Bagaimana caranya? Mappepaccingki, Pak, Bu. Engka empat fase. Tabe, tabe. Aja na taperhatikan iyaro. Koro reppani ria. Eppa fase ya he mappepaccingnge. Nomoro seddi. Magaga bateta mappepaccing, Bu, narekko cemmeki? Bu, magaga ko cemmeki? Makanja mang bateta cemme. Magi wakkutana, engka pura tanaika seddi tomatoa. Ya, makkedaka tomatoa nasaba megani anakna. Makkeda, "Ustaz, pekkogi nasenro niana cemme junnue?" Karo telluni anakna, nape niana cemme junnue. Makkaka ittata tu macca careba, Pak. Pekkogi mette bateta, Pak, nasedde, mannia muka, na sasiata mi mabbasa Ogi, ma. Cocok, ma. Cocok, manu mabbasa Ogi ki jaji to. Yakko niana kan makkeda, "Nawaitul ghusla li raf'il hadasi al akbar lillahi ta'ala." Tapi mabbasa Ogi jaji muto. Mannia ke patarakke lise battoaku di muto, bahasa Inggris di muto. Tapi lo kada ko mengkalingi, Pak, pekkogi bateta bacai. Apa majaka matu mabbasa Ogi ki, nasala tu bacana. Makkeda manaseng ustaz niaku, "Puang, manniaka cemme junnu, Puang. Patarakke najisi battoaku, najisi beccuku, nasaba puraka pakenna." Makkeda pakkuro. Makkeda banni, "Manniaka cemme junnu, patarakke najisi battoaku, najisi beccuku karena Allah Ta'ala." Itu. Yang kedua, makanja bateta cemme, magaga bateta massitinja. Aga sa massitinja? Mappepaccing narekko makkabbiangngi, Bu. Puraki majjambang, puraki teme, magaga bateta mappepaccing. Banyak orang, Bu, dia tinggi ilmunya, makanja baca Koranna, makanja carana massempajang, tapi de naulle khusyuk, magai, masala batena mappepaccing. Jadi de naulle ko kopi asena sajjadangnge nappa melo khusyuk. Mappepaccingki carata majjama matteme. Makkedai to panritata, yakko mabbissako pura ko jambang, yakko mabbissako pura ko jambang, bekke pitu pikkiki nyarangngi mupaja mabbissa. Bettuanna marekke laddepi iyaro. Marekkeni, marekkeni, nappaki paja. Massuppi cappa taitta tapaja. Pada-pada to ko temeki, yako temeki, Pak, Bu, massuppi cappa temeta tapaja teme. Yako de nasu cappa temeta tap mabbissa, de namapaccing yatu. Sicampuri wai paccing siba teme, de namapaccing. Karo, hati-hatiki, Pak. Makkeda Nabitta, "Istanzihu anil bauli, fa inna min azabil qabri." Paccingi narekko temeko, kebanyakan siksa dalam kubur karena persoalan tidak bersih waktu kencing. Taddampeng apa? Aja tacapai-capai masalah teme ye. Naseng Nabitta, megangi paccarang dalam kubur nasaba de namapaccing tu natteme. Na mega nana ko teme, kege narapi ko napajonci. De'na nana, moto matoa mega to makko. Tapaccingi ko temeki, Pak. Bagaimana petunjukna ko he agamata dalam membuang hajat? Iyatu ko temeki, Pak, Bu, minimal bekka tellu pi meddeng. Tangkalinga, Bu, ye. Yakko temeki bekka tellu pi meddeng. Taccisaki meddeng, hitung dalam hati 10 kali. Yakko meloki tasbih, silahkan tasbih dalam hati. Ero ko temeki, meddekki makkuro. Ah, kero. Aja mata maladde medde, jaka mattekke massu. Yakko bekka telluni makkuro, de naga massu e temeta, ya bissani. Bissani. Makkuro cara matteme te, Pak. Yakko makkuro de na makanja bajeta teme, de na makanja sempajatta. De nulle. Nasaba Puang Allah Taala mapaccing, mapaccing itu natarima. Tapadecengi ro. Nah, ini, Pak. Khusus ini tomatoaena yang umurnya kepala lima, ya. Ya, idi tomatoaena, Pak, Bu, yakko umurutta kepala lima ni, biasa tu engka kejadian. Yakko temeki, biasa ro penedditta engka mupa melo massu, na de nassu. Biasa, Pak, di? Biasa, pasti kita mengalami. Saya juga mengalami, Pak. Ye, nasaba ya umurukku lebih toni 50. Matotona sitongenna, malolo tappa mettomma sadi. Ya. Jadi, yakko temeki, Pak, yakko engkampa tasseddi lo massu na de nassu, tettokki makkue, tettokki, tettokki menre makkue. Mangalajju, mangalajjuki. Maddetto-detto maneng, ye. Massu ni tu. Massu. Yakko kampa perasatta lo massu na de nassu, aja tapajaiwi. Najisi mallinrung ya tu. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, weddikki mappakku. Tapade, tagoyang-goyang makkue. Ya, umur malolo de'pa. Umur-umur 30 pa de'pa. Ya, meko umur macuana metoni, Mas, 50 ke atas, biasa kalau masuk. Ya, pakkuki. Upakkulingi. Ya, pak seki mappoji sempajangnge, narekko toloni pannennui sempajang sunnat yang salat sunnat rawatib muakkadah. Engka siaga egana sempajang sunnat Nabitta, de nengka nappettu pigaui. Nomoro seddi, sempajang sunnat yolona subue, muakkadah. Tapannennungeng ero. Yang kedua, sempajang sunnat yolona loroe, patanrakang. Imonrinna loroe, patanrakang to. Terserah idi, meloki ciceng mabbere selleng, wedding to, weddikki makkada mabbere selleng to. Langsung saja empat rakaat langsung bisa. Apalagi kalau kita ada jam iqamat, ya ko tamaki makkada ait, cedde meni wettu, 4 meni meni, langsung ni patanrakang tala. Apa ko tala si makkada dua-dua, mese de na selesai. Nah, yang kedua, ko tapabbiasa ro patanrakang langsung, tu patanrakang. Jadi, itu. Jadi, yolona subue, yolona loroe, imonrinna loroe, kemudian de maga kuassarae. Kemudian imonrinna mangaribie, yolona issae, imonrinna issae. Tapannennungeng ero. Yakko toloni pannennungeng sempajang sunnah rawatibta, Pak, Bu, insyaallah. Wallahul musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.